Mama, nakiokogaza, kiagere kiogosi mikatata, nakiokogaza, koramayo, utakorosa, koramayo, utakorosa. Eni boto guate, kakimbosa, evinte vinto guate, kakimbosa. Mwancho murigereria INKA TV na kwareganirie asentunda yende ase kinyoreke kia masimba gose kinyoro kia Bonyakoni meyegwodi ya masimba ase twatarira senka yo mwaka Daniel Misiani ekero kurigereria iga na boroche bicha yae ndutete kumanya omogano oye ekiagereta akaba ige kiagereta ibore tubo na kwareganirie nde tuchake sabari ya monaye ekero tuguchikonyora omogano oyo obwo mwaka Daniel Misiani imeye channel ye nambemo INKA TV jiri tale na nguru kwa MC Dudus. Omwaka Daniel Misiani. Karibu sana. Litagani karato tebyanga malita aburonge na kyokorokwa. Malita na nguru kwa Daniel Siani Nyamweya. Aiga nonka. Aiga no si. Ekenyoreke na kyokorokwa. Eko Bonyakoni. Ase wadi ya masimba. Okay. Bono aiga sole. Na bakwe gole tukabire. Na ibole tuwaiga. Wana lenge asa masomo. Yes. Kerana kulite kur primary. Kagenda moro secondary. Yes. Primary iko kwa somo. Bonyakoni. Bonyakoni primary. Imeye ward ya masimba. Kana ika Bonyakoni. Nganyora yani kina ika moro secondary. Kina somiro for 21 days. 21 days ime ya Moro Secondary School. Nganyora rende ngaumia. Strike kabororo. Ngaumia. Strike ya banafunzi. Ono heka eri okuminyokania. Ono tukalina orubago igoro. Orubago rulia tukaguna orubago rulinse. Ono orubago rulikya na wense. Ngaumia spinal injury. Nganyora dislocation ya cervical 1-2. Abune kero kwiru tunye gitana ri gwatebeti go. Ekero kumia eli form murengore. Na lenge form 1. Form 1. Matuke meronge bere neli morioka kwanya kwa kura ze skuru ya Moro. Ingi kia rete strike. Strike ya abana batwalite bobe gati yabo n'abalimu. Bakanyora ng'abalimu kibasi ya mendiru. Aba eranji yatakere rosiwe. One kanyalekana nga eranji lya kare guchikorosiwa. Abana bagakana nga ndutake koroseri guranji ese school. Ono ekaba omungusana gati y'abalimu amana abana. Ekagere strike yekaba. Aye nkwole ngoyo mase bali bale na borubo kungusana n'abalimu. Ya. Ntubono tuikerete etwalenge chinyukama. Okay. Ono chinyukama ekanyalekana nga ntua umate nyukama utambere tamanyitino onega swahera. Ntu tuikerete nga strike ekire korosiwa. Yes.
dituguchikwa atendi bono tukanyarikana ng'a twanyora history keria ikire koba bono rituko erimo ekero twachikoende sukuru yes tukanyora ng'a ase giachakire bono tugasoka gotama yes bono gotama koria nabo kwagerete nkaumia kwarinete orubago igoro gose twarinete abana abange tukagera mwatagete gocharuka tukaguna orubago rori gochisiku igo orubago ruka rwakumisete iga gose kero kende ngeri kiabete kara totebia ngebicha boronge ng'a ekero mwari no orubago inki kiaba ekero twarinete orubago rori igoro bono koreng'ana muna rinagwete ensaria abanto bonsi pi iga abete muna na enchera bono abanto bonsi pi ntebe ng'a mbaetete ase ende igo buna orubago rori rwagwa tinyemanyeti ng'a ninki kiabete inche nyenyorete ng'a insari tindi koimoka korwa ororo natigaire aria igo nkwanyarete korora chingaki echi kiagendererete nakorete almost around 20 minutes ekagera ngairana nomo ekero nairana nomo nkanyora nyigwete omobere bororo nkarwa ngateba rende bakombori ng'a ngokoira tore nyagitari ngabatebia kamorancheng'ire nyagitari naumire ngana nyagitari naria ocha konyarekana ngatebwa ng'a naumire spinal injury aba bagokwira nyagitari mbarabi na abana ba besukuru inainde abana besukuru nabo bang'irete nyagitari bono ekere kitambo omoibori oyo twamete komi brother yane acha komenya ng'a naumire chikanchaire chinsa chintambe sana ekero gwaigetiwe nyagitari ogatebiwa ng'a kero kende gete kia omogongo naki kiabwate omochando naende ensemo ki ekegera ndoche iga na amagoro naro nobwate omochando na kero kende amagoko ago nabwate omochando igo naumiete ase egete kia omogongo igo naumiete riuga ria igoro iga kabisa eri riarenge ang'e na ebigoti ase ngate egekoroku ekengiringicha bono naki naumiete yes ase eng'encho riria ang'e na obongo bono ekero naumia ororo egatuka ng'a omobere bwensi pi gochakera iga gochia nsoka rire ki gosirire okay bono naende nabete nyagitari gekang'uswa ekagera emekoni ekairana ake okay bono egento giatigarete kiaga getairanete na amagoro ao tairanete igo okobichoka ngori kwabete ekero okobichoka okwairaniwa koreng'ana buna gwatebetiwe nyagitari okagera amagoko agatwara chinguru ake agatwara chinguru ake naberete ororo almost 9 months nyagitari na chichuma chiri nabekeire naberete nachio emitinyi ebere chiagenete kong'usa ebigoti ebi koreki birane abwo nkaki kwarenge iga gose nyagitari bado kwarenge gose kwarenge chinsemo chia molo no narenge nyagitari nakuru okay bono alright ekero gwaikaka ngwakorete emitinyi ebere na echichuma chiri kwabekeretu chiachete chikarusiwa chichuma chiria kera nabekeire aria nyagitari chiachie nabekeire ase omotwe iga kinabekerwa ase omotwe nkang'uswa chikang'usa ase emitinyi ebere chikarusiwa bono korwa abwo ngabekerwa egento kiaye kogokwa esafi kokora ekandenda ebigoti nere ase emitinyi ebere nere ekarusiwa yes korwa abwo ntwaberete nyagitari emitinyi kianda emitinyi kianda ekero twabera nyagitari egatuka ng'a estrike ya nurses yachire tugateba bono goikera iga nchera teiyo obokonyi bonde mboiyo bono mokoenda gokore ki orende runga imbe ginkogenda eclinic yes bono harakati ya obotaka clinic tinchieti kogendera okay bono since then naberire isiko iga iga ase emiaka 23 otarika ase emiaka eri kwaberireka ekero kwabekuka ngwatakire kwira ni clinic lakini gatoka abanyagitari bari strike naye nkwabwate okonyara gwechibesa kwari kwinera nyagitari bono ngatigara kinde isiko iga iga naberire isiko iga abo mbutete ororo iga rioka
Okay ngwataka gonte bigoro ye miaka eri kwaberire siko nindo chega igobona connection yawe ya magoro no mubero ndeteri buya magora aho turi kunyara ta kunyara gutara ine amagokaro buno kunyayigu nari chingurukero kende orabwate gento gete amagoko bono kwikera okoboko gwikera guchimatha aro pake bichara mbiyo mbiri kobwata ya bono koboko guntebe gwikera gocha igoro ganko maji gutwara chinguru echi gon support asini kuko tabanga okoboko nabo gokuimukia lakini connection gochakera iga gochiateyo igonga ebiara bya coordination ya etelingia tuli kunyara kobinyega ligora bwate gento bokongo asengenjo chinyama chie echichale ngo koboko gati anchi aherete echiagerete bichara bikaba wiki ebitagenderere kubwata bono na bikogera nanyoresa goikanyore support y'omonto nyene ndagera goikambegere imayo chikunyara onye nokoria korwa chinga kicho goikabono kwaberira Senge yao emiaka irengeri gwateba emiaka 23 bono emiaka 23 mwancho murigereria emiaka 23 mwaka Daniel Misiani abere kago ikaransa bunariga aiga Senka yaye ntiango toramanya nga abeiro kuragera chinga kicho konye otwalire bantu mwaka Daniel Misiani ekerore nke chinga kichi chonsi ngori gukurenda ngakikware kuragera bono ekere nchakire maega kurwa okumia kwane gocha nabete ki naetira makongwa no ninje kere nkunyarigereria makongwa aya nabakonga obo stress ya na abaminto ba korete gasi ya nene nteba abana baminto bonsi mbatemete kubugurio oborito buri nabwate asengenjo segitanda kiri narenge tinarenge kuboka tinare konyegera guchensa mugosi guchiande nigo nararire tomogongorio kaiga bona abana bali baminto batemete kubugurio mosigo oyo asokondera nabo yarengera ikiringa nonye nabanyagitari bamate nga nare kurwa segitandaria ngoja obugima ngwarira bwarengo lakini bakabubuguri bwa asobwororo bona kera bandera ekagera ngagendera komenya munandiga paka kera nachite kubuka bakagendera kundageria abana bamurabamina abana bamurabamino abamurabamino abagukubwate gusabanana oyo ngobwatia oyo nera oyo ngobwatia amono oyo uyakubwatia aba bande bona banene guchigoro basuguri getasukuri chibesa kero kende nibo eri yale kokonyo genderere kero kende transport kyango na mariogo egere gusini mbwene no ina banyagitari baikirete bagatebanga igo ngorara ngotigwa for 5 days ndore kanenga manye gingo babuya manye kurwa rondwaliwe lakini rende tugatwara ukwegena nga noni nchenga twara imani imeanenga okugwena nkororo kere yanyarekana nga 5 days kaerire nganyora nga dingana lirororo ekere nantwara imani eria nganyora Nyasaye onkonyire nabwenire bono kuruga abo nagendereire korerusi kugaiga ekere narwete nyagitari bono nkaira nasa amagoko y'omoibori oyore ngo Mong'ina ngagendera korerwa karatiga ngo Daniel Misiani mwancho murigereria kero kurigeria Daniel Misiani agoteba ngere igaroche buya ngaga bwenete agwakira Nyasaye mbiya mono nga igabwenete korengana bunariga ngigendete nga nomorocha iga bunare okaretwa asama goko y'omoibori oyore mamumino oyore maremu mama bono
igona na kugotebanga mama omino goika bono nere taiyo bono pole bono abana abaminto bakagendera kondera paramo no Mong'ina asichinga gichintambe bono ekere bataiyo nabo Mong'ina are gotekikea lakini ekabega asi enkong'u ase eng'encho no Mong'ina omogotu noroche nere bono emiaka yachire bono bare konyara ng'a onye taiyo nabo okonya achandegete ng'a ekero kiane nagetiga ekagera rende Nyasaye akagendera komomenta chinguru na abana abaminto akaba omoyo bono kibataiyo Mong'ina obogoria ko Mong'ina ataiyo babogoria na kugoteba ng'a mama omino omoibori aiga are gokoimoki kero kende okoira nyomba naende okoreta isiko nero nabare gotema kombogoria abaye kombogoria ombeka siko ekere aba baminto bono bataiyo lakini rende ekere bare ororo bare koira ribaga igo ase ensemo y'endagera nkwantebe ng'a amagoko ao kero kende ebiara biao mbiri konyara ase eng'encho gochia bwamatembo oyo buya kiagera totebe ng'a bono emekia yokoira amanyi gochiegera ebichara biao bibe chinguru teiyo ase ensemo yokoragera mama omino gose bamura bamino igo bare gokorageria bare kombokia chingaki chinare konyara no goikaransa igo bare kombokia bansira bono yagera omonto arete endagera osoa kondageria bono gochakera abo bandageria goikara naikere buna ndiga omwaka Daniel Misiani nakogoteba goika bono tori konyara koragera ibweka nonye goika bono iga tari ng'anye begere endagera igo nkobegerwa igo still igo nkobara ng'a nkoragerigwa nabo ng'enete koragerigwa na kende ngeyo ngoteba ndakore inche bweka yaya igo ngokorerwa mwancho omorigereria nomogano ore bwogoichani mono kero kende nomogano ore na amayanda abene ekero origereretie omwaka Daniel Misiani korwa ase ekenyoro eke kia Bonyakoni ewodi ya Masimba no tora ase enka yaye gaiga nomoroche buna akororekana amagoro aye tari gokora meremo nonya amagoko aye igagoteba ng'a nechinsemo gete chia amagoko chikonyara gokora emeremo omobere oye chinsemo gete nchiri konyara gokora emeremo ase eng'encho nanyorete obokong'u ase egete kiaye kia omogongo natachieti kogenda nyagitari buya ase eng'encho kero kende yokoremerwa nare nkaga iga bwoye naho tore gaiga togenderete komanya boikeranu ng'a naki abere gakogenderera korwanyora omochando oyo kero kende omwaka Daniel Misiani endagera nkonyora ore isaine endagera nebwate obokong'u mono ntebe ng'a ase oboremerwa abono na oboremeru bore obonene ase eng'encho ng'a nonye no ase anyinge nogotegemea emesaada mbalimbali korwa ase abasani korwa ase abana baminto bono gekogera nonye na omosubati oyo orororo igo ngoteba ng'a nere igo tomobegete ng'a niga abogoretie iga aire omosigo ng'a intwe tiga tokorigeria aye torendere omwaka Daniel Misiani gwantebire buna kwaberira Mong'ina mama omino otwarire omosigo ore omorito mono bamura bamino bagokonyera ase okwerwa na bado mbagenderete kogokonya goika bono ine nkwagete ogatwara banto kero kende gati kabere bono iga Nyasaye nagete agankonya nkanyora omosubati rende Nyasaye namokonyete agatwara enkoro ya oboremereri nabandemereretie nabo tomenyete Nyasaye otoseseni na abana mbara ororo nonyore mwaka kiwagite okanyora abanto aba bago ikiagera gesa onyora omobasokano ase esukuru ekero ore form 1 emiaka 20 noyomo gose emiaka 23 yaerire bono gati ande kabere nonyora omwaka kero kende gwachete ogatwara abantu bono nkoinyora orenge
2015. Mwaka Daniel Misiani omurugi onga kyakuruku Akuruku Mata Mora kwa muruseti kurwa na manyolete kurwa Kibirigo alinya ino. Okay. Ekere chinga kiji chia maega nkonyora yaringe ngangutwara abana abaminto gutwara barenge shitene. Singe njobono nkonyarekana yaringe nga nonye no ogocha okogenda isi kuba chikuri ntonyore none gitokuria nkonyora yaringe yabeire gasi enkongu. Lakini bono nabo bakumutiga agaiga yagera basoka baturigeri. Omwaka Daniel gwikira bono iga abana mbarengo bwate Bono iga abana 3. abana bangwenda bali school ngoenda bali babiri omokenero utaragenda. aba babiri class irenga bali Oyo mali kirasi eyemo oyo ndari kirasi 2. Mwaka Daniel Misiani naki okonyora kero kende FEC osaka besa kande nonyambi koro tona yanga abana baguchire school negasi engongwero bono nabikunyarikana nga keria geke gose omusani ansapo ansiseniri nakio nakio okonyora nkonyora narora nga abana nabautia banyore banyore none eki bakobeka nonye neki naende abwo nono twanyora nga none eki bakori. Alright mwancho murigereria kero kende nomugano nonya nchiogo nkongera amangana akea lakini tingwe bokunyoringe ye kwa INKA TV channel ya onambe yemo asoko koletera amangana mayia na megane ndi yonsi kurwe binyoro oikase mechemenena unabona no tora senkeye yo mwaka Daniel Misiani o interesse monekere bwere sina no muroche bunare mwaka Daniel Misiani bono kero kende bono iga eratoka nga muntu naro tagete kogokonya nsemo kyo ratakagokonya mono bono iga nedi swali rikongo asengenjo nono kwera neni nkuri raisi negasi engongu asengenjo ntebe nga tingoteba nga nje nonye n'omugondo nimbwate ngore naganda gasinini sana ndatebe nga ne plot singe nonye nindagira abantu abakorie tekoretiki teiyo nonye nogosupport paka nji kangi kere skuru negasi engongu egekogera konyora no etogoteba nga goikandigi kendi gionsi mate gegochaka ne capital gegochaka na keria gekogochakera eki getakoretiki getaiyo ekono n'omusubati onye nekonda okorire nekonda amenyete na muntu ndi bensi kamenyerete ekonda negasi enkongu ase okorenda efamily na botambe togotebiwa nga ekero omenyete n'omusubati buna oyo iga nkobere egasi enkongu nga gakogenderera ekonda mono nokobwana kwago nabo okorete ki nabo okorororo eywo bono Mr. Dudu sinkosinyo nga ndire riri ndagotebie rirabe rinene gwetania erinde singenche ebinto ebionsi engoteba nga kire egento egekobogorerani na ekende ase eng'encho bono iga nabo ngotwara okogania ng'onye ndiri yanyarekana nyore enchera ritang'ani tari inche omosubati aranyare gokora ki aranyare gotenenera egere atorere bono togobeka nga nere ore omoreri oito. Bono kero kende ekero okorigereria ntobwate omo MCA bwe ward ya Masimba omosike mukumuluka riyenga omujumbe onyari bari Masabo musike Ezekiel Machogu ebaragia ababarabo nkiuraga ni kurwasi bari agena bongo saba otaratwara okogania kero kende banya kurugo konya konde gocha sore tibana kurugo konya konde bwensi ine omo MCA na maetenga na bore kabireye omo MCA na mukwanerete ngaki yemo nkamomugana no mugima lakini action teyana koira no nyene sekeri macho wa manyana ntumeranete
nere ngamo ekere ere tu merente kere kia matanga yo Mong'ina ende ana promise tinga kere nyasara nkonye ninje gukorigereria lakini na tana okaraki igo tanya kuira gitambukiro kende nkiyana kuira omwaka minere naro ya nditayo igo goikera bono iga tiga tuteme nga igore ntakana gosena bamura bamino mwesi nigo muri cintakana ya wana gwatebire nga omo MCA omoske James aiko imokoro kariyenga mwakwanete na amaeto mugano tanya gokonya gwika bono omujumbe bwe constituency ye yanyari bari masabo moske Ezekiel Machogo gwatebire na amaete omugano tanya gokonya nanje naro sabanga bali wanja bambo babugori musigo na kabo egero guswe muna serikali Senge njo nonye no bokonyi bonde bwensinje kurwa se serikali tingo tanga bokonyi bol na gokonyo nana bokonyi bonde bwensi ase myake yonsi ikonga tanga no gotegemea abasani boka okay ngonye ndiri banja nyore bokonyi bonde bwensi boli bora ngonye asokombogoli musigo okay ekora omosigo bwa bare mano moko ekora kero tegemete nga nindi gose kende yocha kurwa ase nyarebe nje nyore ndi abakonya ngine gasia ngongwa abana boka bono iga kunyarekana nga nona masomo nabo kurigelinga onye ndiri yanyarekana abana abanyona na masomo amayo musingi umuya lakini bono nyora nga musingi ito kunyara kujikonya karaki kunyonyora se baraso ayuchi Omocho murigereria o INKA TV aiga asenka y'umwaka Daniel Misiani na mayanda manene aro naende anene mono nigale ntakana noroche bunale iganyole tobolema ataibole tunaborobo ekeralenga se skuru ya moime y'omujomolo kera bana bakolete strike kera bakale kwirurukoro bageri gotema gotama orobago rukagwa akabwateraniwa abamwe abo bakamotacha na gweta igoro bali babeta abasamaria baya bakamokonya bakamuire nyagitari igatoka ngigete kya ikyo mugongo yatwalira omochando na maugande agatigana igento keirerete omwaka Daniel Misiani koraranse na goikaranse kabireye atari gosuka atavuga ati konyara konde ahiga senka yae batwalire emirememe kongu yoko mukonya na kumurenda kwa moremereria kanyoro murugi uyo moremereti okogende konde lienke wancho murigereria ilikwane kinga nkonya orare gantu akubeka munwa mbali nabo atabana akoire school gento kigukumya nkiringa otebirenga omo MCA bwe wodi ya Masimba muske James aiko na amaeto muganoye lakini taramukonya otebire umujumbe bwe constituency ya nyari bari masabo muske Ezekiel Machogo nabwate omuganoye bwikiranu lakini tararora bokonya bono nigakorwa appeal ya egochia ase ayebuna omusamari omuya obwate birengererie biya nabarayi asobwamo anemono kurwa ase county ya Kisii nere kumurigereria na bali bonsi batenerete byombe bya bali bwatobolema wesonania elio mwaka Daniel Misiani nere anyore kende kirikira mokore kero kendarorekane muno monto obwato mogoko lakini goikabono ni gakororekana goisaneka na kumwakira Nyasaye mbia mono asenge nchamo etobo moyo goikabono diswali neri ine ayole buya ngokonya kikwarure uchiase oli obwato mochando buna bono omwaka Daniel Misiani mo murugi onaraiga murugi one gagenda matanga igota yaiga ya na mutoma asomosani andangu akirise okay mwanjo murigereria naende mbali no mwaka Daniel Misiani ko babunaraiga oyigwete bunatebire ngo murugi oye naende gamutoma matanga asenere moiri oye kenere nabwateri yanda asenge nchare moyo kero kende nabwata abana barabumbara igo mwaka Daniel no bale kero kende abana bale kurangirirwa bochaiga ende
marore abana bankogenda bali skuru mwanchu murigereria kogenda bali skuru mbaga nitichanga bakobeka mbaga niti bikoroto bakobeka mbaga niti ebintu byonsi biria aboroki bakogenda skuru baga niri na korugo rwire bwa corona wateka iga Kenya ebintu byabaire bigo change nemeremo emekongwe aba nabana baye mwanchu murigereria abana baye omwaka Daniel Misiani baikirega igoroche naende nigo babegete uniform aba nabwo abana baye ngo babegete uniform wikeranu babwate birengererio byo gosoma kaite ngo umwana naro yo gatatu ere utarachake school oyo nero umwana waye ugatatu nero umwana ugatatu mu mwaka Daniel Misiani oyo tokumanyigwa nga tarachake school nerenga bwango igango chakale school igonga oko konyu nkoganiri asenkeye umwanchu murigere ayanga kyogoroko Nyariki oyo gakorukwa nyariki kera asire ngore oyo gare class 1 esukuru ho somana kyokorokwa Bonyakoni primary school ayatana kyokorokwa Mataye oyo gakorukwa Mataye class asire ngore class 2 esukuru yawe kyokorokwa Bonyakoni bono iga mwaragire murari kende mwancho murigereria abana bakanire mbarari kende na Senge ncho yomuchando uranyara ko bagokorigereria iga na konyora machibu wane ndo tware ko bolinkeri na ki serikali ye county ya Kisii omo MCA bwe ward ya Masimba omo jumbe bwe constituency ya Nyaribali Masaba ine no maitenga bangabuna aba mbale ase ebinyoro twakoro wa pili enke yale ucha gokonywa umwaka Daniel Misiani nere ni gale ucha gutwara kende kelia arasekere wikabono igabwa tumuchando omonene mwacho murigereria eke negete seni channel ya ona mbeyemo ekorukwa INKA TV tokogenda goika ebinyoroime elikumanyanga abantu omuchando kibabwate twakoletera amangana mayia kurwebi nyoroime wekemechi ono mwaka Daniel Misiani kero kende engana yawo yo mwali kolecho gukwana gochia sonde bwensi okoligerereti chinsabune chiga onde bwensi okoroche bunore engana yawo yo mwali kolecho kurunerie nanjena wanali koira nelingambi yamana ase enga yomugusi asenge njo mwanchire ko korora bali mere bunanjiga asenge njo nga into twensi nigo nabo tole no kugania lakini ukugania ukututari kuikera lakini mwatwale liyanda lyokurigereria nga mbaroro bagachandegete kenyoro munanje tiganya saba seseni nande abakonye mono mutwaro moyo yiga naende orio bwata orio ole no kugania okuya tigada anyale ko asibo enyasaye kanje kumusibo ga oyasibo ara kune ngoro atokonye na intuto twale na nona abana muna bayiga banyole kibagotamira pono nale gosaba aba ligereri baito onde bwensi oyora atwara bokonyi na oyotanya ari kongikera agaiga enamba yane yesimi nigere 07 00 181 220 07 00 181 220 omwanchwa amurigereria INKA TV nomugano ro makong kero kene okorigereria amangana kwanyora keire lakini omwaka Daniel Misiani nabwo togosemeria buna kero kende nachikonyora ogokonyo kurwase musamali onde bwensi omuya uratwale birengere byo chikokonya
inde nka yaye nere nyareko bakegukina abana aba banyareko bagosoma na barubukero kende bache kogororokie nkeye na kero kende komokonya omwaka Daniel Misiani korwa ase kenyoreke ekiabonyakoni ward ya Masimba constituency ya Nyaribari Masaba no tugukorera bwa seri tukoria rero ekero twacha gukora umugano bw'umwaka Daniel Misiani no kugani kwaye wakoigure gendere kurigereria INKA TV elindo gendere kwemanya ali agendere ta sevi nyoroime emechi ao na magana mayonsi unakonyara kobaka wateka kurwa chinkongo inye chiagusi nchenkoro kwa MC Dudus mama nakyokogasa yayerekyo osunika tata nakyokogasa koramayo otakorasa koramayo otakorasa enyiboto bwate kakimbosa ebinte binto bwate kakimbosa